Lehlakanipho kunanaku lesibita ngokuthi inqangosi. Inqangosi ingoma lesuke inengcikithi thide. Esikhathini esinyenti incangosi iba nelusizi. Ngiko ngeke uthi uyahlabela uhlabela incangosi bese uyahleka. Akusiyo incangosi le. Inelusizi incangosi ngobe isuke isho kukhumbula into ethide. Yabona nje nengoma nayo ilethi kuleziya ntaba zintaba nithini na zintaba ntaba enye enye zintaba ntaba yincangosi le wena nhlakanipho iqalwa ngumuntu wesifazane losakhathele nakathi nje kuleziya ntaba Zintaba nithini na zintaba ntaba enye enye zintaba usho kuthini ngigane lijaha le lafike langimithisa asibika sisi wenta ngathi tawuhlawula kude nalokuhlawula la kwendile ngahlala ekhaya kithi ngamkhulisa umntwana wathi nathe kakhulile kwaqhamuka lenye lijaha la le kamanzini region ngathandzana nalo lijana lolangimithisa ngathi sengihleti sengidubile kuphela iminyaka lemithathu kwaqhamuka lijaka la selibonjeni lona-ke lithembisa kungithatha mane sengiyesaba ukuthi leti ntsaba lesengihambe kuto mina ngibuyaphi kahhoko ngibuyaphi kamanzini ngibuyaphi eshiselweni solo ngitala abantwana Leti ntsaba leti lengibuya kuto mina lena-ke akusiyo yini lenye intsaba le ngitawube ngiyibala masinyane nje lusizi ke lolu losho kuthini kube kuya ngami ngangiyatikhethela indvodza mani inkinga laba labangisomako ngigcine ngicabanga ukuthi lona ungcono kanzi naye usilima njengalaba labanye labafike nabo bangidalisa bangishiye sekwenta bunkangozi ke lokho ngileni ngoba kunebusizi thide lobuhamba nalo mlayeto lekungumlayeto lothini ngicabangeleni nkosi yami umntwana ebantu ngoba le mntamkanza ushule ebantwana Lo mnye utele sadakhe. Akadlamini wakaSimelane wakaMathebula wakaKunene ngisadakhe umbekela abaleni. Nawusola yena nini? Kanti akusuye kulabantu ladibana nabo. Lo munye njalo umtele lo sadakhe la ebaleni. Asathi naki ke ncangosi wena nhlakanipho. Ngobe Senite nenhlakanipho lokuthi nje kepha wena ngoba mkhulu wakho ngubabe Ngcamphalala the late Mkhumbi Ngcamphalala mhlawumbe ungaba nako lokufundza tindoda itolo ikakhulukati makwakho ngobe yena ungumntwana wamkhumbi Ngcamphalala mhlawumbe ke wena nhlakanipho ungayibamba lunyawo lwayitolo lukungene ngoba nalolu nyawo luya ngokuthi udaleke njani alumani lumile nje esihlahleni lumila kumuntu lobona ukuthi vele la etibilini takhe bukhona lobuswati asesitifunze letincangosi Sifunze futhi nalokhu silemakhaya la sikhona khona nasihleti. Sihle siba naso isikhathi sekuvala nje i-TV kuthiwa asesicambeni ingoma. Sesigidzeni. Agidwe hlakanipho. Agidwe nje khona nganyila nje kubuye tigubhu. Kugidwe ngifuna gidze ingadla. Nababu wakho umkhanza lapha esipanini. Kumnanzi lokho. Ngiyabonga.